Diyos Marinaldo po sa tuya gabos. Ngunya na Domingo, sa tuyang pinagseselebrar ang solemnidad kang Asunsyon. Pagsakatan sa langit kay Virgen Maria. Sa Santa Misa niya to ngunyan, idulot niya to ang sa tuya mga personal na intensyones. Siring man, thanksgiving for all the blessings and answered prayers offered by Doti Monte, Sis Mila Rubio and family, Matias and Ingero family, Celi Delgado and family. In honor of Saint Maximilian Mary Colbe, Saint Joseph, and Nuestra Señora de Peña Francia, offered by Llantero de Sena and family. Intentions: for good health and total healing of Lete Robredo, offered by Robredo family. For safe, good health of Rosalia Asense, Juliet and Janet Villafuerte, offered by Villafuerte family. For safe, good health and financial blessings for Arnaldo Bunyag II and Cindy, Maria Faye Donna Rodriguez, and Arnold Corby. And for safe travel and good health of Jerome Rodriguez, offered by Sis Binang. For safe, good health of Yel, Maria Rodriguez, and Carmen Bunyag, for complete by Sis Binang. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC family. Good health and financial blessings for Mary Jane Rodriguez, Mylene Joseph, Francia Hector, Virgie Alexis, Judy Marie, Luis Marie, Ining Lumbria. For eternal repose of the soul of Nena Buencarlo, offered by Doti Monte. For the soul of Oliva, offered by Sis Binang. For the soul of Restituto, offered by Harry Robredo. For the soul of Nena, offered by Sis Lagring Clarina. For all the souls in purgatory, all souls in purgatory, offered by Llantero and Disena family. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ang pagsakat ni Maria sa langit, hawak asin kalag. Tunay mananggad na siya ina ng Diyos. Minawot kan mahal na Diyos na siya makalaog sa langit sa espesyal na paagi. An Agosto 15, pinagseselebrar na bilang espesyal na aldaw ni Virgen Maria, puon pa kan ikalimang siglo. Ang selebrasyon na ini naglakop sa manlain-lain na lugar, sagod na ini maging selebrasyon na simbahan. Sa tuyang ipagselebrar, ang katotoohan manunungod kan sa tuyang mahal na ina, asin ang sa iyang espesyal na katungdan sa kaligtasan kan katauhan. Ang selebrasyon niya tungunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre J.S. Aguilar, Parochial Vicar, Immaculate Conception Parish, Naga City, asin Direktor kan Prison Ministry. Matindog po ang gabos, asin maogmang awiton ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta. Ang pagkamuot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigaw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo, maherak ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, nadahing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. Amang langit noon, sinasambakakan gabos na linalang. Sa imong kadunungan, ang nagdaraki Kristo, isinakat sa kamurawayan. Sunodon milugod ang sa iyang halimbawa. Siya na nakikisumaro sa pag-umaw sa imo, nakaiba ni Jesucristo, asin in Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Di mo na? Ipinapasabot sa satuya kan enot na babasahon na ang babae minarepresentar kan banwaan na pinili ng Diyos. Minarepresentar man ini ki Virgen Maria na pinili ng Diyos, tanganing maging ina kan para tubos. Ninhuli kan sa iyang espesyal na katungdan, siya man nakikiheras sa kamurawayan kan sa iyang aki. Hemateo niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng kapahayagan. Nabuksan ang santuaryo ng Diyos sa langit, asin nahiling ang kaban ng tipan sa santuaryo. Sarong dakulang tanda nagpahiling sa langit, sarong babae na ang gubing aldaw, ang bulan na sa irarom kan sa iyang bitis, asin korona nin kagduang bituon sa iyang payo. Siya bados asin nagkukurahaw sa kulog ning pangaki. Saro pang tanda, nagpahiling sa langit. Sarong dragon na dakula asin mapula, may 7 payo asin 10 sungay,
asin 70 na sa iyang payo. Ginuyod kan sa iyang ikog ani katulong kabtang kan mga bituon sa langit asin inihulog sa daga. Ang dragon nagtunong sa atubang kan babae na madili ng mag-aki, tanganing haluno ng aki. Tulos pakaluwas sa tulak rin sa iyang ina. Lalaki ang aki kang babae, siya ang magkahade sa gabos na banwaan, asin batbat ang sa iyang sitro. Babae, duminulag sa lantad, duman igwa siya nin iirukan, na inandam ng Diyos. Dangan nadangog ko ang sarong tingog na nagkukurahaw hali sa langit. Ngunyan, nag-abot na ang kaligtasan, ang kapangyarihan asin kahadean, nin sa tuyang Diyos asin kapangyarihan nin sa iyang Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang satong simbag, ang reyna duminulok sa imong tuo, masasamnuhan nin bulawan sa uprer. Ang reyna duminulok sa imong tuo, nasasamnuhan nin bulawan sa Ophir. Ang mga aking daraga kan mga hade, nagdaralaw sa imo, tuminindog ang reyna sa indong tuo, nasasambahon nin bulawan sa uprer. Ang reyna duminulok sa imong tuo, nasasamnuhan nin bulawan sa Ophir. Paghimati aking daraga, hilinga, ikilingo ang sa imong talinga, lingawi ang sa imong banwaan, asin harong nin sa imong ama. Taminamaot kang hade ang sa imong kagayunan, sambahon, kuyugon mo siya, tasya ang sa imong kagurangnan. Ang reyna duminulok sa imong tuo, nasasamnuhan nin bulawan sa Ophir. Dadarahon sinda na maugma asin magaya-gaya pasiring sarong kang hade ninda. Ang reyna duminulok sa imong tuo, nasasamnuhan nin bulawan sa Ophir. Sa huling aldaw, si Kristo na nagdaog kan karatan, madatong sa kamurawayan. Si Maria, nakikihiras sa iyang kamurawayan, igwaman nin espesyal na katungdan sa pagdarasato sa Diyos nun nakahadean. An ikaduwang babasahon. Pagsurat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad sa katunayan, si Kristo nabuhay liwat sa mga gadan. Enot na ibunga kan mga nagkaturog. Huli sa sarong tawo, duminatong an kagadanan. Huli man sa sarong tawo, duminatong an pagkabuhay liwat sa mga gadan. Ki Adan, an gabos na tawo, nagadan. Siring man ki Kristo, ang gabos na buhay liwat. Alagad lambang saro sa sadiring orden. Si Kristo bilang enot na bunga, dangan mga ki Kristo sa iyang pagbalik. Dangan sa katapusan, kun-an kahadean sa iyang itao na sa Diyos Ama, pakatapos na madaog niya ang gabos na prinsipado, dominasyon, asin protestad. Si Jesus dapat na maghade, sagkod na ang gabos niyang mga kaiwal, ibugtak sa irarom kan sa iyang mga bitis. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Maria nagpahayag kan sa iyang kaugmahan, kan sa iyang dakulang pagtubod sa kapangyarihan nin mahal na Diyos. Hinanyugon niya to ang marahay na bareta, matindog ang gabos.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis nin nagkapirang aldaw, si Maria naghidali pabulod sa sarong banwa sa Huda, naglaog sa harong ni Zacarias asin nagtaong galang ki Isabel. Pakadangog ni Isabel kan taong galang ni Maria, anaki sa iyang tulak naglukso. Napano kan Espiritu Santo, si Isabel nagsabi sa makusog na tingog, paladan ka sa mga babae gabos, asin man paladan ang bunga kan sa imong tulak. Si Isay ako na pagsungkoon kan ina nin sa kuyang kagurangnan. Pagkadangog ko kan sa imong taong galang, an aki sa kuyang tulak naglukso sa kaugmahan. Paladan ka na nagtubod huli tam mauutob, an sinabi sa imo nin kagurangnan. Dangan si Maria nagsabi, an sa kong kalag nag-uumaw sa kagurangnan, an sa kong puso nag-uugma sa Diyos to sa kong paratubos. Huli ta hiniling niya ang kapakumbabaan nin sa iyang uripon, kaya magpuon mo niyan ipagbabantog akong paladan, kan gabos na kapag-arakian. An makakamhan guminibos sa sako ng dakulang mga bagay, banal an sa iyang ngaran, ipinahiling an kusog kan sa iyang kamot, linaglag an mga mukna sa puso nin mga mapaabaw-abaw, pinababa sa indang natutukawan an mga mapangyari, asin initaas an mga mapakumbaba, pinano nin kayamanan an mga nagugutom, asin an mga mayaman isinubol sa kadaihan, inampon si Israel sa iyang uripon, narumduman an kasaiyang pagkamahihirakon, siring sa itinaram niya sa satong mga magurang, sa ki Abraham, asin sa iyang mga makuapo, sa panahon na daing kasagkoran. Nagtulong bulan si Maria duman, asin pagkatapos nagpuli sa iyang harong. An marahay na bareta nin sa tong kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. sarong marahay na aldaw na Domingo po sa Satuya Gabos. Lalong-lalo na sa mga tugang nyato na nagsisimbangon yan online sa laog kan harong o sa biyahe man. Sa indo man na cellphone o sa indo man na TV. Harayo man po kamo sa mga simbahan dahil kan pandemya, huli man kan paghelang, asin karayuan, ini pong misang ini pinapanungod man sa indo. Ngunyan pong Domingo, iyo an solemnidad o halangkaw na selebrasyon kan pagsakatan ni Inang Maria sa kamurawayan ni langit. Assumption of the Blessed Virgin Mary. Puuna ang tao makanuod mangarap, nakanuod naman siyang magtingara sa langit. Nahihiling niya ang mga bituon, asin nangangarap siya na kung anon ang bituon o makaabot sa bituon. Puuna ang tao mangarap, nakataas ang sa iyang mata, asin payo sa langit. Hinihiling niya ang kahiwasan kan langit, asin kagayunan kan langit. Kaya dai magngangalas kung tano-taan mga enot na mga tao, nagpaturugdok nin mga haralangkaw na mga edipisyo, arog bagakan mga pyramids. Mga pyramids, mas halangkaw, mas magayon. Mas halangkaw, mas successful. Mas halangkaw, mas maugma. Achievement, pangarap. Bakusan ang mga pyramids. Ang mga tao, maski sa modernong panahon, nagpatugdok man ng mga buildings na haralangkaw, mga towers na haralangkaw, nagkukumpetensya nga ni. Itong sarong syudad, nagpagibunin halangkaw na tore, saro man na syud na araman na masalang, ay lalangkawan ko yan, mas halangkaw man ang papatugdok mi. Ninhuli ta status symbol. Nagiging status symbol ang mga edifisyong ini, achievements. Na tinuturusok ang kalangitan. Tinuturusok. Kan nakaagi nga ning
mga bulan, dawa pandemya, igwang mga mayayaman sa Amerika na nag-try, nagpurbar na magsakat sa outer space. Ano? Kapirayan, mga mayayaman niya, nagkapira, duwag kayo dito, kung nasa sa Amerika. Ano? Naggibusinda nin mga spacecraft, pinalayog ninda, asinyaon sa kaisinda, nakaabot sinda duman sa may, kalawakan. Asin nasabi ninda, ay, successful ako. Achievement, ini. Tapos itong sarong na, ay ako man, iyo man. Mapalayog man ako. O, surunudan na. Gusto man makaabot. Bako sana sa space, kundi man sa bulan, kan mga nainot na panahon, ngunyan Mars, gusto man na makaabot sa Mars. Halangkaw, pangarap. Ini nakatanong sa puso nin tao. Bako man na mahal ang mangarap. Sabi nga ni Kayan, libre sanaan mangarap. Kaya mangarap ka na. Sabi man ni Pope Francis, ang tao kung diin na tattaong mangarap, diin naman siya tattaong mamuot. Kaya kung ang tao tapos ng mangarap, tapos naman siyang mamuot. Hindi po baga, sabi yan ni Pope Francis. Kaya dapat daida kita magpundo, dai kita mapagal, mangarap. Ta itinauyan kan Diyos sa to. Tanganing makaabot kita, bako sa bulan, o bako sa Mars, o bako sa kalawakan, o bako sa pinakataas na building, o pinakamataas na tore, kundi makaabot sa langit. Sa langit. Pinakahalangkaw na yan. Yan. Tano to pinagtao nin kagurangan sa satuya an kapasidad na mangarap itong mag-dream. Ninhulita, gusto nin mahal na Diyos na gamiton taan pangarap na iyan, tangani kitang makaabot sa langit. Taan sarong Kristiyano, pagdaina nangangarap nin langit, napundo naman siyang maging mabuot na tao, maging marahay na tao, nagpupundo naman pati siyang magpangadji. Nagpupundo naman siya na maghinguwa. Ninhulit naman, ano pa man. Iyo baga. Pero pag ang tao daw dipisil, naghihinguwa pang mangarap para sa aki niya, para sa agum niya. Ang sarong mayor, naghihinguwa pang mangarap para sa ikakarahay kan sa iyang constituents. Iyo baga, mavaksinan. Ang pangarap kan mayor, mavaksinan gabos. Maski siyaon duman sa pinakabarisbisan. Pangarap niya yan. Di magayon baga. Pero pag ang mayor dahil na nangangarap, iyo na sana. Iyo po baga, tapos na. Tama man talaga si Pope Francis. Pag ang tao dahil na nangangarap, dahil naman sa taong mamuot. Iyo po baga. Sabi kan mga banal, ang satuyang kapasidad sa pagpangarap, vehicle, tanganing darahon kita sa pinakahalangkaw na pangarap ng tao, mayong iba, an kalangitan, an mahal na Diyos. Igwang sarong pangarap, an sarong padi, nadistino dahil sarong padi sa sarong, parokya. Nahiling daan niya itong parokya, nagatubang da siya duman sa altar, ikot-ikot da siya duman sa altar, ang pangarap niya duman sa altar, pagkaigwanin magayon, nakisami. Arog kan pangarap man gayon kan mga CRC digdi. Kaya magtabang, magtabang, di mapagal, tanganing mapagayon ining kisaming ini. Arog kan si pangarap daa, kaitong si Padi, gusto niyang mapagayon, sabi niya. Gusto niya, garo, simplihon sa nang bubong, gusto niyang gibuhon nin dome. Gusto niya na gibuhon nin, ito bagang doma, itong pabilog, nagaro may luong sa laog na magayon. Gusto niya itong pangarap niya. Tapos gusto ko na itong bilog na ito sa taas kan kisame, ang pangarap ko kaiyan, gusto ko yan gibuhon na langit. Gibuhon na langit. Kaya nagkuasyanin mga parapinta, maray na arkitek. Arog kay arkitek Chenli.
Tanganing gibuhon ang gusto niya. Gibuhon mo arkitek na langit, andom. Sabi niya, sabi kan padi. Sabi kan si, paano daw yan igwa sa langit? Biglagan niya nin, ano yan, naggibo siya nin perspective. Ano nga gusto mo, Father? Arog nga ka, iniinot da ang perspective. Ano nga igwa sa langit? Mga panganuron, mga bituon. Ito. Pangaduan naman da, aadalan ko nga. Kaduan naman da, na perspective, gusto ko nga ang langit, yaon nga ang Holy Trinity. Sabi kan sa Rockman, ini nga ang pangtulo. Yaon nga si mga saints na paborito mo, Father. Yaon nga si Saint Maximilian Kolbe, yaon nga si Saint Joseph. Ito yaon baga sa langit yan. Ano? Yaon nga duman, aragayan. Tapos sabi kan si Padi, para pangadjian niya, pinagparaisip-isip niya. Sabi niya, kung ini magayon man, taan langit, yaon talaga yan sa kahiwasan. Iyo. Tapos yaon man si, pangarap man yan, yaon man si Holy Trinity. Taano man ang langit kung mayo ang mahal na Diyos. Sain ka man kayan, yaon ang langit, mayo ang Diyos. Sain ka man kayan, imposible Sabi man dapat niya, igwa man niyang mga santo dapat niya, ang langit, dapat maugmaho na maray. Dapat the more, the merrier. The more saints, the better. Sabi niya, iisip-isip siya. Ay architect, ang gusto ko, inigabos na iralaag mo sa gabos. Bako sa nang saro-saro. Gabos yan gusto ko mailaag duman sa dome. Sa langit. Tapos habang nag-iisip-isip itong padi, garo may kulang. Nag-iisip-isip siya. Garo may kulang. Pangajinaw naman siya. Pinangaturuganan si Padi. Sa pangaturugan kan Padi, yaon an sa iya, pinupukawan siya ni Mama Mary. Ako, nalingawan mo. Yaon na si Holy Trinity, yaon na si Gabos. Si Santa Maria mayo, bakong kompleto ang langit. Kung mayo si Mama Mary. So, ngunyan, iyo an sa tuyang pagrumdom sa dakulaon, nakaugmahan kan langit. Pangarap nin tao, pangarap kan lambang saro sa satuya. An makaibanan, an mahal na Diyos, si Santa Maria, sa kalangitan. Mga tugang ko sa pagtubod, ini istorya man sana, pero ini may katotohan, di ba? Ano mo na ang langit? Sa maging maugma ka daw kung yaon ang Holy Trinity, yaon ang Diyos na mayo si Mama Mary? Kita ang mga Katoliko, di ikayan magiging maugma. Yaon si Mama, yaon si Ina. Ano ang leksyon kan solemnidad, kan pagsakatan sa langit ni Santa Maria? Iyo po ini. Kitang mga Katoliko, kitang mga Kristiyano, itaas pirmi ang pagnanaw, ang paghiling sa kaitaasan. Pag may problema, dai magparaduko kan sa imong utang, kan sa imong konsumisyon sa agom, kan sa imong konsumisyon sa chismusang kataid kan harong mo. Sige ka sa duko dyan, dai itaas mo sa imong payo, asin mahiling mo ang kalawakan ng langit, magtatao sa imo nin kusob, magtatao sa imo nin paglaom, asin pagsakat mo, mahihiling mo, magigurumduman mo, yaon palan si Mama Mary nag-i-smile sa imo, dawa may utang ka. Iyo po ba gano? Dawa, naghihilang ka, may cancer ka, may kung Pedro Dara ka, yaon ka na, di ka na nakakabuhat sa imong pinaghihigdaan, pero yaon ni Santo Rosario, piga para hiling mo sa nasikulog kan sa imong gatok, kung ano man nakagatukan sa imong hawak. Pero alagad dawa, naghihilang ka, ibuklat mo an sa imong mata, asin ituruok mo sa kahiwasan kan langit. Asin mahihiling mo, yaon si Mama Mary, mag-aataman sa imo, dai ikapapabayaan sa imong kadifisilan, sa imong mga problema, sa imong kapaghilangan, sa imong inaagihan, dai mo paglingawan, may langit. Matindog po ang gabos. Pagpahayag kan pagtubod,
Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibinin banwaan, mamibi kita sa satong langit no na Ama, na nagpili kay Maria, poon sa kapinonan na maging ina, kan paratubos nin kinakban, an sa tuyang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Birhen Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. Para sa banwaan nin Diyos, tanganing sa tabang asin pamibi ni Santa Maria, ina ni Jesus. An sa mong paratubos, maipamibi ninda, an presensya ni Jesus sa bilog na katauhan, mamibi kita. Bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. Para sa namamayonin banwaan, tanganing sa tabang ni Virhen Maria, Reyna ning katuninungan, sa indang hingawahon, Huli kay Heso Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukawan gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asin sa indong atang, maako lugod kan Diyos amang magakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mamomoton, ako ining atang nin sa imong paglingkod. Iniitaas mo si Santa Maria sa kamurawayan, nin kalangitan, huli kan sa iyang pamibi. Tabangi kaming mabuhay na kaibamungon yan, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalas sa kagurangnan, sa tuyang maninigo Diyos. asin dapat. Totoong maninigaw at sa nakakaligtas, na magpahayag kami nin pagtubod sa saimo, na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santos, asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Birhen. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatotoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon,
an balakid mong pagkaherak, kandong awon mo an sa imong surugoon, sa iyang kapakumbabaan, asin itao mo, huli sa iya an paraligtas nin tawo, an aki mong si Heso Kristo sa mong kagurangnan. Kaya anhukbo nin mga angheles, nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong mga tingog, sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurang na ni kananggadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya pinasaloiban sa God sa pasyon, nagkuha siya kan tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa sayang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini paggibohon nindo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas sa tugon na pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Ginawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami. Kagurangan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas, kasalan, sin manligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurang na ni ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan tinataw ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, nagahad, tinarauhan kamonin katuninongan. Peace be with you. Asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan, ang kapaingaloan na daing kasagkuran. Kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba,